Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Lendi 31 Out, dan bilten tanto. Dimoun ki pe pey loan lakaz HFC e ki lo progranm aste lakaz PMC pou ganny en rediksyon 25% dan zot repeyman pour sa prosen 16 mwan. Pansyoner ki ganny pansyon kolonyal oubyen pansyon Angle e bann ki ganny pansyon anba lalwa pansyon spesyal pour sekter piblik date 2005 pou ganny en logmantasyon dan kantite larzan ki zot pe gannyen par mwan. Biro Prezidan in ozordi anons lapwentman Msye Nicole Elisabeth konman nouvo Sef Egzekitif Lotorite Lapes Sesel, SFA. Bilten an detay, gouvernman pe ofer en soulazman 25% rediksyon lo repeyman loan lakaz avek HFC e osi pour bann dimoun ki pey lakaz avek PMC e ki apre pou vin pour zot. Sa rediksyon i pran lefe apartir demen, le 1 Septanm, e pou zis pour sa prosen 16 mwan, prenon kont bann difikilte ekonomik ki COVID-19 in anmennen. I annan plis ki 3300 dimoun ki lo en lagreman aste lakaz avek Property Management Corporation, PMC, e plis ki 4000 dimoun ki'n pran en loan lakaz avek Housing Finance Corporation, HFC. Pandan plizyer mwan, Komite O Nivo Ekonomik, ki zwenn tou le Lendi State House avek Prezidan Danny Faure, in konmans diskit lo en progranm soulazman pour sa de group dimoun, lefet ki bokou fanmir pe fer fas avek difikilte ekonomik. Ozordi, sa komite in pran desizyon pour ofer kliyan ki pe pey loan lakaz avek HFC e bann ki lo en progranm aste lakaz avek PMC en rediksyon 25% lo sa ki zot peye tou le mwan. Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman ek Planifikasyon Ekonomik, Maurice Loustau-Lalanne, i dir ki sa i pour en peryod 16 mwan e i pran lefe apartir demen, le 1 Septanm, ziska le 31 Desanm lannen prosenn, 2021. COVID pe tap nou plis, de plis an plis, e nou konmans war en pe son bann lezot lefe ki nou pe gannyen. E lakaz i enportan, ou konpran, letan ti napa COVID, lafanmir, parler si i annan de zot, zot annan de louvraz, oubyen zot ti kapab fer en sel dimoun fer de trwa louvraz. Zot ti annan en pti income en pe plis pour zot kapab peye sa bann loan. Me ozordi, parey ou konnen, gouvernman i asiste atraver FA4JR, e pa toultan ki nou kapab asiste tou. Nou asiste parler lo minimum wage. So, letan ou tir tou sa la, i annan lezot keksoz ki kapab ganny afekte. Me lakaz nou pa kapab, nou bezwen fer sir ki sa lakaz i ganny peye korekteman, e se sa desizyon gouvernman pour asiste sa bann kliyan, sa bann fanmir ki annan sa bann housing loan, alafwa kot PMC e kot HFC. Eski i viab pour asiste tou dimoun, oubyen zot pe donn sa lasistans zis bann fanmir petet ki enn parmi zot in perdi en plas travay, sa reveni pa pe antre parey avan? Non, nou pa pe antre dan sa detay direkteman. Akoz parey ou konnen, bokou dimoun ki vreman bezwen lakaz, kot zot saler i en pe ba, zot al kot HFC. E se pour sa rezon ki gouvernman ti kree HFC. Zot napa, si ou le, sa kapasite pour zot al dan en labank komersyal, pour zot nou pou pran en loan, akoz zot bezwen met bokou sekirite, etsetera. So, se landrwa ki zot kapab ale, se al kot HFC. E donk, sa kliyantel HFC, se sa bann dimoun ki nou santi i pli vilnerab, e nou pou asiste zot. E pa bliye osi ki loan lakaz kot PMC, par egzanp, li osi in ogmante over time. Akoz konstriksyon in monte. Ozordi, en dimoun ki pou antre dan en lakaz PMC, parey sa bann ki nou pe ouver la ozordi, zot pe pey bokou plis ki bann ki ti avan. So, zot osi, zot pou ganny sa benefis ziska le 31 Desanm 2020. Minis Loustau-Lalanne i dir ki pou kout gouvernman 4 milyon roupi par mwan pour soutenir sa progranm soulazman pandan sa prosen 16 mwan. Apartir mwan prosen, pansyoner ki ganny pansyon kolonyal oubyen pansyon Angle e bann ki ganny pansyon anba lalwa pansyon spesyal pour sekter piblik date 2005 pou ganny logmantasyon dan lakantite larzan ki zot gannyen par mwan. Sa sonm pou ganny aziste pour fer ki sa 1560 pansyoner ki benefisye en pansyon anba sa de kategori ava ganny 3000 roupi par mwan. Sa i apre ki Konsey Minis in aprouv sa logmantasyon ki pou sorti dan bidze gouvernman e a en sonm 35 milyon roupi par an. Dan sa kategori pansyon kolonyal, pli ba pansyon i 975 roupi. Apre nou annan diferan, akoz zot pansyon ti ganny kalkile baze lo en formil e baze lo zot tan servis ek zot larzan ki zot ti pe gannyen 78. Parey zot konnen, 1978 larzan ti ba. Alor si ou kalkil pansyon en dimoun an servan sa larzan, sa pansyon osi i pou vin ba. Apre nou annan en lot kategori, sa dezyenm kategori 2005, zot ti konmans ek en pansyon 400 roupi 2005. Apre sa pansyon in ogmante, e dernyen ogmantasyon ki ti donnen ti Desanm 2015, ki zot pansyon ti'n ariv 1000 roupi. Prezan ki sa ogmantasyon i a mont 3000, zot a ganny zot en ogmantasyon 2000 roupi. Sa bann lezot dimoun, zot i pa pou 2000 roupi, i pou tou depan ki zot pe gannyen e si zot ganny sa azistasyon. I annan dimoun i a ganny plis ki 2000, i annan dimoun i a ganny 1500, i annan dimoun i a ganny 1000, depandan lo ki i pe gannyen la zis pour li ganny aziste. Bann ki ti fer lalwa 2017, ki annan bann group spesyal. Mon krwar zot in bezwen tann en kantite. Lapolis, larme, dokter, ners, teachers, etcetera. Sa trwazyenm group. Zot ti konmans 2017. Zot pa pe ganny ogmantasyon, zot pe reste parey zot ete, akoz zot bann kategori ki ganny fon pansyon, zot ganny sekirite sosyal, apre zot ganny sa enn pansyon. Zot pou reste ek zot 1000 roupi, apre zot ganny zot fon pansyon, apre zot ganny zot sekirite sosyal. Konmsi zot fon pansyon la i ganny kalkile lo sa nouvo formil fon pansyon ki fer ou pansyon en pe pli byen, pli bokou. Tandis ki sa lot bann, zot riske pa ganny, zot pa ganny ditou fon pansyon zot. Biro Prezidan in ozordi anons lapwentman Nicole Elisabeth konman nouvo Sef Egzekitiv Lotorite Lapes Sesel, SFA. Son lapwentman pou pran lefe demen, le 1 Septanm, e i an akor avek bann rekomandasyon Board SFA. Msye Elisabeth i annan en premye degre dan lasyans alimanter e en metriz dan transformasyon manze lo nivo endistriyel. In travay dan plizyer o pozisyon kot lakonpannyen IOT, Heinz e MW Brands, e resaman i ti General Manager kot MW Brands isi Sesel. Prezidan in dir ki i enportan ki ladministrasyon sa lotorite i solid e a en moman kot, eskize, en moman kot sekter lapes pe vin pli enportan pour lekonomi pei. I ti napa personn dan sa pozisyon Sef Egzekitiv SFA depi depar Ronnie Renaud an 2019. Depi Fevriye 2020, se Chairman SFA, Cyril Bonnam, ki ti pe desarz sa fonksyon konman CEO par enterim an atandan bann formalite pour lapwentman en nouvo CEO. Platform ki regroup bann lorganizasyon sosyete sivil, CEPS, pe rod volonter pour en progranm ki pou enplimante pandan sa nouvo normal an relasyon avek pandemi COVID-19. Sa bann volonter dan konponan progranm Anbasader Volonter Lasante pou ganny formasyon ki pou ed zot pour kontinyelman enform manm piblik lo bann gidans Departman Lasante fas a sitiasyon COVID-19. Zot pou osi kapab konsey bann fanmir ki mannyer pour zer zot bidze, sa i dan lot konponan ki apel ledikasyon finansyel. Reprezantan CEPS ti lans sa lapel pour volonter pandan en konferans lapres bomaten. Konsernan konponan Anbasader Volonter Lasante, Sef Egzekitif CEPS, Michel Pierre, i dir pa tou dimoun ki pe ekout ou pe swiv gidans ki Departman Lasante pe donnen lo lizyenn, distans sosyal e met mask. So nou training pou baze lo la, kot nou pou servi bann volonter pour kapab al dan kominote, kot zot travay, pour zot kontinyelman edik bann dimoun lo sa bann health regulation, bann mezir ki an plas. Par egzanp, nou osi pe target bann landrwa travay. Nou osi pe target bann HR person, kot zot kapab vini anvoy bann reprezantan, kot zot kontinyelman al dan zot landrwa travay, edik bann dimoun lo la. Vin anbasader, me selman lo labaz volonter. I annan bann hotspot dan kominote. Nou bann volonter al dan bann hotspot, kot dimoun i rasanble, pe fer diferan kalite aktivite, lo lans, lo gato, etcetera. So, al dir zot, kontinyelman dir zot. Vin en anbasader lasante ki anmenmtan i en mezir pour nou protez popilasyon e protez nou prop lekor. So, sa i nou pou fer an kolaborasyon avek Minister Lasante, kot nou pou ganny serten training. Once nou ganny sa tit Health Ambassador, e la nou pe demann gouvernman pour rekonnet sa ofisyelman, kot i kapab donn nou en badge, Nou kapab met lo nou swa en uniform, kot letan nou pe enterakte, dimoun i konnen kisisa sa. CEPS i rekonnet ki pou annan rezistans, sirtou kot i annan dimoun ki'n groupe, ki al kont konsey Departman Lasante. Bann volonter pou ganny formasyon konsernan lapros ki zot pou pran. Sirtou letan ou al dan en group dimoun, ou konnen pou ganny bokou rezistans. Nou konn nou kiltir, Seselwa mannyer nou ete, nou pou annan rezistans. Sirtou si ou al lo en lans, dimoun pe servi lalkol, otomatikman pou annan rezistans. So, part of our training, se bann metodolozi ki mannyer pou apros dimoun, ki mannyer ou reakte avek rezistans e ki mannyer ou konport ou, ki mannyer ou react to it. Tou sa la i pou form part of nou training. Pou annan bann role plays ki nou pou fer, zis pou met dan sitiasyon konteks ki kapab arive ek nou lo teren, e tou sa la i pou part of the training. Bi sa lot konponan progranm ledikasyon finansyel ki tonm dan laspe koezyon sosyal e rezilyans dan kominote, se pou edik manm fanmir lo ki mannyer pou zer zot bidze dan sa moman ekonomik difisil la. E la nou pe koz en pti pe training lo budget management, ki mannyer ou fer family budget, ki mannyer ou fer personal budget, ki mannyer ou prioritiz en pti pe ou depans. Nou santi ek sa problenm ekonomik la, nou bezwen edik sitwayen, sirtou lo depans. So, en group of dimoun pou ganny train avek sa ledikasyon, e nou pou lans zot dan kominote, zot pou al door to door, zot pou al dan bann group, bann regroupman dan kominote pou al train dimoun. How to prepare a budget. Ki mannyer ou prioritiz ou bidze. Lekel ki vin premye, lekel ki ou kapab afford, lekel ki ou pa kapab afford. Donn zot en pti pe sa ledikasyon, anmenmtan ki ou kapab at least sey fer bann bout zwenn e annan sa ledikasyon. E sa nou anvi target lafanmir. Bann volonter pa pou neseserman sorti dan bann lorganizasyon manm CEPS. Depite Sef Egzekitif, Julie Florentine, i dir zot pe envit nenport dimoun ki pare pou fer sa zefor. Nou deza pe ganny bann manm ki'n pare pou volonter avek nou. E sa lapel osi, nou parey CEO in dir, i pou bann dimoun osi out there dan kominote ki pare pou fer sa ledikasyon e pou fer sir ki nou pei i safe e dimoun pe obzerv bann mezir ki'n ganny mete par lasante piblik. Vi ki eleksyon pe aprose, CEPS pou servi sa peryod avan eleksyon pou fer bann sesyon formasyon. Se nek apre eleksyon ki bann volonter pou konmans al lo teren e dan kominote. Bann partisipan ki'n fer kontribisyon pozitiv lo Praslin e La Digue in ganny rekonpanse avek Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC. Ti osi annan prezantasyon pri pour konpetisyon knockout ki ti fer dan Vallée de Mai resaman. Greg Siflor i meyer pour sa konpetisyon. Pour sa lannen, tenm ki'n ganny swazir pour Festival Lazenes i loportinite. Sa seremoni ti fer kot restoran Eve Catering and Cafe lo Zil Eve, Baie Ste Anne, Praslin. Knockout li menm ti ase oke, i pa ti enn tro difisil, pa ti enn fasil, ti en pe balanse. Me selman avek lespri moral anler, avek tim lekip nou'n fer. Ozordi mon santi mwan tre fyer, mon remersi tou bann dimoun ki'n ed mwan. Apre mon remersi mon lekip ki nou'n parti dan team knockout ki nou'n sorti premye. I annan gro lapli dan enn de landrwa apremidi, pa tou rezyon lo Mahé ki lapli in tonbe, me lapli in ase entans dan rezyon Mont Fleuri e lavil. Ti annan bokou delo lo semen Mont Fleuri e sa ti fer sirkilasyon trafik ase difisil. SBC in kontakte lotorite meteorolozi pour verifye lakantite lapli ki'n tonbe, me in selman kapab dir nou ki zot in rikord 6 milimet lapli lo erport pandan sa dernyen 12 erdtan. Son Moutya in rezonnen dan lavil Victoria yer swar. Sa ti en aktivite senbolik ki Departman Kiltir ansanm avek son bann partner ti'n organize pour komemor labolisman lalwa ki ti anpes zwe tanbour dan lavil, osi byen ki dan bann distrik lo Mahé, Praslin, La Digue, apre 9 er diswar. Sa lalwa ti ganny aboli le 30 Out 2018 apre 83 an an egzistans. Zis 6 er diswar, benn vwazen ti fer rezonnen tanbour Moutya devan Mize Nasyonal dan sant lavil. Zot ti pe enterpret bann repertwar ase renonmen, antretan ki bann danser group Lansiv ti akonpanny zot avek ladans. Le 30 Out sa lannen in fer egzakteman 2 an depi ki Konsey Minis ti donn Departman Kiltir son laprouvasyon pour aboli lalwa tanbour. Sa ti regilasyon 115 1935. E sa labolisyon ti pran lefe apre ki Prezidan Larepiblik ti'n siny dokiman neseser. Apard anpese ki son tanbour i rezonnen apre 9 er diswar, sa ansyen lalwa ti osi demande ki tanbour i ganny zwe en serten distans avek legliz, parmi lezot rekomandasyon ankor. E pour komemor sa lokazyon, pour premye fwa, Departman Kiltir in organiz sa ki in apel Ler Moutya oubyen Moutya Hour, kot plizyer distrik atraver pei ti konmans larg moutya zis 6 er diswar. Moutya prensipal an vil ti al pour anviron en demi erdtan. En aktivite ki pa ti'n ganny piblisite, prenan kont sitiasyon COVID-19. Alors, zis bann envite ki ti asiste. Me sa pa ti anpese ki lezalan e lepasan in ganny atire ver sa levennman. Ki vedir ki la, nou napa en lalwa ki anpes nou, Seselwa, manifeste nou kiltir, bat nou tanbour. Me selman parey ou konnen, nou annan nou lalwa ki fer zafer tapaz apre 11 er, alor sa osi nou bezwen respekte. Me selman nou vreman ere ki sa lalwa finalman in sorti pour vreman donn sa leko tanbour ankor en fwa pour Sesel. Biro Mer Lavil e Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, ti bann partener dan lorganizasyon sa levennman. An plis, mwan mizisyen, so moutya pour mwan i reprezant sa labaz lanmizik, nou lam, kiltir Seselwa. E mon kontan ki en tel evennman i pas dan lavil Victoria ozordi apre kantite letan. So, i fer mwan fyer, i fer mwan annan sa vre sans dapartenans konman en Kreol, konman en Seselwa. E mon kontan konman Mer Lavil, mon debout la pour temwanny sa levennman e mon vreman tre, tre fyer e tre kontan. Sa aktivite i osi tonm dan kad bann demars ki Departman Kiltir pe fer pour ki moutya i ganny rekonnet par UNESCO konman en leritaz kiltirel tanzib pour limanite. Departman Kiltir i dir ki i pe ekspekte en larepons lo sa size pandan mwan Novanm. Senbolik pour komemor 2 an laniverser depi ler Drums Regulation ti ganny repeal ofisyelman. Pour nou Departman Kiltir, nou vreman fyer ki nou'n kapab kolabor avek nou bann partner pour nou kapab organiz en tel aktivite pour komemor sa levennman. Par kont, en keksoz enteresan avek sa ansyen lalwa tanbour, se ki i paret ki ti enn tre silans, vi ki pa ti vreman ganny respekte, sirtou apre lendepandans Sesel, kot moutya in kontinyen rezonnen dan bann kanton apre 9 er diswar. Serten landrwa parey Beau Vallon ti cancel Moutya Hour akoz move tan. Me sa pa ti leka Baie Ste Anne Praslin, kot bann mangliye ti pe anvoy sa bon moutya. En aktivite ki dezorme Departman Kiltir pe swete gard lo son kalandriye levennman anyel. Sa mannyer ki ou a pe vey mwan, ou a veye zanmen ou a trouve. Koze moutya piti koze, e ou la delelo, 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 ou a res vey mwan. Madanm Thomas Noël la, Thomas Noël la, Thomas Noël, sa Noël la, i a pe fer nou ale. Nou revwar bann pwen prensipal dan sa bilten avan kite. Dimoun ki pe pey loan lakaz HFC e ki lo progranm aste lakaz PMC pou ganny en rediksyon 25% dan zot repeyman pour sa prosen 16 mwan. Pansyoner ki ganny pansyon kolonyal oubyen pansyon Angle e bann ki ganny pansyon anba lalwa pansyon spesyal pour sekter piblik date 2005 pou ganny en logmantasyon dan kantite larzan ki zot pe gannyen par mwan. Biro Prezidan in ozordi anons lapwentman Msye Nicole Elisabeth konman nouvo Sef Egzekitif Lotorite Lapes Sesel, SFA. Vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.